abo. Salmi. Do, do. Wali pa. Ko aswk mankha, phatisa chadro. Ma, mwkhwi chalaimang, chalaimang haino. Omo ongko thaisa tongmani, jam thaisa tongmani. Bohok, bohok yogwi tongkha tabuk khe. Tamswk gama bo musambi. Musambi. Kwthwng kwta, kwkhwi kwkhwi hairo. Chana khuda no. Puchka chalainai tongo, eko rukjak, alu rugwinai, tabuk bukur khuknai. Puchka swnamnai, ustad hinkhe eko bo masa, tai hinkhe. Tai ang masa, ang hinkhe moha ustad. Tabuk ani Salomi bwrwi naithokti alu khukna naitok, ang oro twi kwchang ri rwkha. Tam nai tong sino. Tamjani Tiprasa. Oh, short film naio. Ei, no, khe tam kebeng kebeng. Light bo kwrwi, current thangjak. Andro gundra ang tongkha. Yang khe moso yogwi tongo. Mosdeng ni bagwi. Bo thentwrwi, thentwrwi ni bwtwi khlaigwna tabuk. Thentwrwi mugwi rwkha, boksai rwkha. Obo thentwrwi munkha hwnkhe se thogo. Hwnkhe yang hwnkha hwnkhe eko omo bazar ni pai tonmani ang agi, hwnkhe obono sernai. Phuska hinwi khwnai chwrairok tongthokjak mani ma rwjak haino. Tene mene kwbangma tini party. Hwnkhe ang khe yang serwi tongo. Phuska se hani kiting kiting wngphaio obo paimani obo. Nogo swnammani hwnkha khe joto kisa chikon chikon. Wngkhungo aswk phuliya, omo khe balloon hai khe se phuli thango kiting kiting ball hai. Ye kisa kisa kheno serwi tongo, thok aswk kwbang rwliya, tangwi hinkhe oro thok magwna wng thango hinwi. Haikheno konjusi khe khlai tongkha ang. Thok kisa nangkha hinkhe no phuli thango, aboni bagwi haikheno khlai tongkha. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Serbaikha, jotono khaibaikha, mosdeng bo dengbaikha, hinkhe phuskani bwtwi bo swnambaikha, hinkhe tabuk jotono kuthumlaikha chanani bagwi. Haino yak se dobaimani o chwrairokni chana muchungjakbaimani. Nai se naibai sidi bongni tobo. Ewa ba. Salmi, da, da. Wali pa. Phuska chalai tongo, phuska. Omo khe thentwrwi bwtwi. Phuska rok chabai akoi paikha hwnkha hinkhe horo hinkhe duty tongo, hinkhe tabuk wngkoni simino, sanjani simino ready khai tongkha, baja siri tongkha ang, mamwi rok songwi kwlangna nangana hinwi nai. Hinkhe abono phungo pai rwphaimani serjak yakho, hinkhe abono tabuk siri tongo. Bapure! Chana muchungjakmani thwk sini kebo. Bokhorokno oro mosdeng chasinai rwgwini. Sobai kisa mwda mano khna haikhe na bari o phaimani. Oh, kisa kisa sobai tongkho. Mwkhwtwng rok kwrwi hinkhe, hinkhe oro no khachigwi phaio da sobai rok da mano hinwi nai. Hinkhe tabuk bo songna nai tongo, hinkhe alu bai simi hinkhe akaio. Sobai rok bai chawana hinwi nai. Naigena khakna hinwi phaio. Mankha hinkhe ba twlangkha hinkhe ba alu bai songwi risinai. O, iko oro khakjakya se wng tongkha. Bangwi se tongkha iko. Ok, o jaga no kwbangma manwi rwkha. Iko aswk mankha phatisa sadro. Manwi bo tubujakya, tei kisa tongkhu, sobai khagwi mankhu. Kotor kotor wng tongbaio. Haiphano ang manwi tubujakya, hinkhe ba aswkno khagwi nai thangsinai. Ulo khakpai phirano. O nomna rokno nahaka de, or se mutrwi thangwi ani saka o. Yang bo tei masa mutrwi thangjak. Ang khe mwkhwtwng helebwi tongo. Oro khe ani saka kawi se mutrwi thangjak iko. O maro kha. E Mio. Mio. Wa ma. Ha. Mamai bo songbaikha, mai bo chabaikha, hinkhe tabuk hwnkha hinkhe duty thana bagwi ready wng tongo. Duty o phaijak, nogo chwraino sachung kabana nango hwnwi logi twi phaio. Bo selajagwi tongo ani logi phaini. Nogo thanani hwnwi sai tongo. Ang bai tonwi rwjago, nini babu phaiyasak nogo ma thangya hwnwi. Bini babu hinkhe kisa phataro ongkhorjak, amoni bagwi phaiya kho, bini babu phaikhe rohorsinai. Ang khe duty khaima tongo, night duty ani tini.